بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، цул тӀаьхьа مختصر العقيدة الإسلامي цӀе йолу жайна доьшуш схьадогӀуш дара вай, Мухьаммад бин Джамилу Зину ал-Хьалабис язйина. ДӀадаханчу дарсехь вай доккха ширк дийцира, доккхачу ширкан дакъош дийцира. Тахана الشرك الأصغر وأنواعه, жима ширк а, жимачу ширкан дакъош дуьйцур ду. ДӀадаханчу дарсехь вай билгалдира доккха ширканний, жимачу ширканний юккъехь хӀун башхалла ю. Доккха ширк стага дича, доккха ширк динарг даим жоьжахатехь хир волуш ву. Жима ширк динарг ша дина долчу ширкан дуьхьал догӀуш долу Ӏазап хьаэцначул тӀаьхьа жоьжахати чуьра аравер ву, даим Ӏийр волуш вац жоьжахати чохь. ТӀаккха доккха ширк динчунна ша мел йолу Ӏамалш йохуш ю, жима ширк динчунна и ширк дечу хенахь цо еш хилла йолу Ӏамал ю, и цхьаъ йохуш ю, цул хьалхарнаш йохуш яц. Хьалхара хаттар: ما هو الشرك الأصغر؟ Жима ширк хӀун ду? Жима ширк муьлха ду? الجواب, цуьнан жоп: الشرك الأصغر, жима ширк, هو الرياء, иза рияъ ду, маттаргӀа ду. МаттаргӀан, هو الرياء, иза маттаргӀанаш лелор ду. قال الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа аьлла: فمن كان يرجو لقاء ربه, шен Далла дуьхьал кхетаре сатуьйсуш волчо, فليعمل عملا صالحا, дика Ӏамал йойла, ولا يشرك بعبادة ربه أحدا, шен Далла Ӏибадат дарехь цуьнца цхьа а хӀума накъост ма лоцийла, шен Далла Ӏибадат деш цуьнца ширк ма дойла. وقال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьлла: إن أخوف ما أخاف عليكم, шуьгара даларна ша уггаре чӀогӀа кхоьруш дерг, الشرك الأصغر الرياء, жима ширк ду, маттаргӀанаш лелор. إن أخوف ما أخاف عليكم, шуьгара даларна ша уггаре кхоьруш дерг, الشرك الأصغر, жима ширк ду. Жима ширк, الرياء, Ӏамалехь, Ӏибадатехь маттаргӀанаш лелор ду. صحيح, и хьадис сахьихь ду, رواه الإمام أحمد, имам Ахьмада далийна и шен жайни чохь. ومن الشرك الأصغر, иштта жимачу ширках лоруш ду хьуна, قول الرجل, стага хӀокху тайпана дешнаш алар: لولا الله وفلان, АллахӀ а хьенех ца хиллехьара. ما شاء الله وشئت, АллахӀана а хьуна лиънарг. لولا الله وفلان, АллахӀ хьенех ца хиллехь. ТӀаккха ما شاء الله وشئت, АллахӀана а хьуна лиънарг ду хьуна аьлла алар. Стага и дешнаш алар жима ширк юкъадогӀуш ду. قال صلى الله عليه وسلم, хӀунда аьлча АллахӀан элчано аьлла: لا تقولوا ما شاء الله وشاء فلان, АллахӀана а хьенехана а лиънарг ду-кх алий. ولكن قولوا, шаьш алахь, хӀокху кепара ала: ما شاء الله, АллахӀана лиънарг ду, ثم شاء فلان, хьенехана цул тӀаьхьа лиъна. صحيح, сахьихь хьадис ду иза, رواه الإمام أحمد, имам Ахьмада далийна и шен жайни чохь. سؤال ثاني, шолгӀа хаттар: هل يجوز الحلف بغير الله تعالى؟ Сийлахь веза АллахӀ воцчун цӀарах дуй баа йиш юй? الجواب, цуьнан жоп: لا يجوز الحلف بغير الله, АллахӀ воцчун цӀарах дуй баа йиш яц. قال الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа аьлла: قل بلى وربي, сайн Делах дуй ма бу ас, لتبعثن, билггал гӀоттор ма ду ас шу. Дала вай пайхамаре боху, صلى الله عليه وسلم: بلى وربي. Ахь дӀаала цаьрга, ша боху аьлла: بلى وربي, сайн Делах дуй ма бу ас, لتبعثن, билггал гӀоттор ма ду шу. وقال صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано кхечу хьадисехь аьлла ду: من حلف بغير الله, АллахӀ воцчух дуй кхоьллинчо, АллахӀ воцчун цӀарах дуй биъинчо, فقد أشرك, ширк дина. صحيح, бух цӀена хьадис ду иза, رواه أحمد, Ахьмада далийна. وقال صلى الله عليه وسلم, элчано юха а аьлла кхечу хьадисехь: من كان حالفا, муьлхха а дуй баа леринчо, فليحلف بالله, АллахӀах буийла дуй, أو ليصمت, я Ӏад Ӏайла, цхьаннех хӀумма а дуй ца бууш, цхьаннех цхьа а дуй ца бууш. Ша баахь АллахӀах буийла цо, ца баахь цхьаннех дуй ца бууш Ӏад Ӏайла и. متفق عليه, Бухарис, Муслима а далийна хьадис ду и шаьшшинна жайни чохь. وقد يكون الحلف بالأنبياء أو الأولياء. Цкъа-цкъа пайхамаршха а, эвлияашха а биъна болу дуй من الشرك الأكبر, доккхачу ширках хуьлу хьуна. Вай Дела воцчух дуй баар дуй, иза жимачу ширках ду аьлла, жима ширк шен дакъош юкъа ма далийнай вай, шайхо боху тӀаккха. وقد يكون الحلف بالأنبياء, пайхамаршца дуй баар а, أو الأولياء, эвлияашха дуй баар дуй, цхьайолчу хенашкахь من الشرك الأكبر, доккхачу ширках хуьлу хьуна. И маца хуьлу? وذلك, иза хуьлуш ду, доккхачу ширках, إذا اعتقد الحالف, нагахь санна и дуй бууш волчун дог тешна делахь, أن للولي تصرفا يضره, нагахь санна оцу велий карахь хӀума ду зе дан йиш йолуш аьлла, и тешна велахь. إذا اعتقد الحالف, нагахь дуй бууш верг тешна велахь, أن للولي تصرفا, иза велий карахь хӀума ду аьлла, يضره, шеггара зе дан йиш йолуш. ولذلك, цундела, يخاف من الحلف به كاذبا. Нийса ша бууш боцчу хенахь, харцонца ша дуй буучу хенахь оцу велех кхоьруш хуьлу стаг. علما بأن الشرك الأصغر من كبائر الذنوب, вуьшта-м жима ширк даккхийчу къиношх ма дуй, ولا يخلد صاحبه في النار, жима ширк динарг даим жоьжахати чохь хир волуш вац. ХӀокхахь юха ала гӀерташ ву, ولذلك يخاف من الحلف به كاذبا. Цундела цхьаболу нах бац, оцу велий карахь, оцу эвлаяашийн карахь хӀума ду шайна моттарна, пайда бар, зе бар церан карахь ду моттарна, царех харц дуй буучу хенахь кхоьруш хуьлу. Делаца дуй буучу хенахь хахке дӀабуу цара и дуй. Шаьш харц бууш балахь, нийса бууш бацахь, Делаца буучу хенахь дӀа дуй бууш карабо хьуна цхьаберш. А хӀинца хьайн устазах баал дуй, хӀинца хьайн эвлаяах баал дуй аьлча, хӀинца велий цӀарах баал дуй аьлча, хьан дӀавала хӀун дуьйцу аьлла, цуьнан цӀарах баа аьлча, кхералуш карабо хьуна. Иза доккха ширк ду. Амма цо иштта бууш боцуш, вуьшта цо дуй биънехь, жима ширк ду. سؤال ثالث, кхоозлагӀа хаттар. هل نلبس الخيط, тайпа ехка йиш юй вай, والحلق, чӀуг тайпа хӀума ехка йиш юй вай, للشفاء, дарба лоьхуш? الجواب, цуьнан жоп: لا نلبسهما, и шиъ ехка йиш яц вай, لقول الله تعالى, хӀунда аьлча сийлахь везачу АллахӀа Къуръан чохь аьлла: وإن يمسسك الله بضر, нагахь АллахӀа хьоьх муьлхха а бала хьакхабалийтахь, فلا كاشف له, адамма а кӀелхьарвоккхур вац хьо оцу баланах, إلا هو, и воцчо. وإن يمسسك الله بضر, нагахь АллахӀа хьоьх муьлхха а бала хьакхабалийтахь, فلا كاشف له, адамма а кӀелхьарвоккхур вац хьо цунах, хьуна тӀера и бала цхьаммо дӀаайбийр бац, إلا هو, АллахӀ воцчо. وإن يمسسك بخير, нагахь цо хьоьх муьлхха а цхьа дика хьакхадалийтахь, فهو على كل شيء قدير, ткъа и ма вуй массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш верг. وعن حذيفة رضي الله عنه أنه رأى رجلا في يده خيط من الحمى. Хьузайфана цхьа стаг гина хилла, дегӀахь йолу гӀийла бахьанехь, я дегӀахь долу лазар бахьанехь пхьаьрсах дихкина тай долуш. فقطعه. Хьузайфас цуьнан пхьаьрсах дихкина долу и тай хада а дина, وتلا قول الله تعالى, сийлахь везачу хӀара АллахӀан дешнаш дийшира цунна: وما يؤمن أكثرهم بالله, царех дукхахберш иман диллина ма бац, إلا وهم مشركون, Делаца накъост веш бен. سؤال رابع, доьазлагӀа хаттар: هل نعلق الخرزة, туьтеш охка а йиш юй вай, والودعة, лахьорчаш охка йиш юй вай, ونحوها, царех тера йолу хӀумаш охка йиш юй вай, من العين, бӀаьрг ца хилийта? هل نعلق الخرزة والودعة ونحوها من العين, бӀаьрг ца хилийта, лахьорчаш, туьтеш, иштта кхин йолу царех тера йолу хӀуманаш охка йиш юй вай? الجواب, цуьнан жоп: لا نعلقهما من العين, бӀаьрг ца хилийта, йийцина йолу хӀуманаш охка йиш йолуш яц. لقول الله تعالى, хӀунда аьлча сийлахь везачу АллахӀа аьлла: وإن يمسسك الله بضر, нагахь АллахӀа хьоьх муьлхха а бала хьакхабалийтахь, فلا كاشف له, адамма а кӀелхьарвоккхур вац хьо цунах, إلا هو, и АллахӀ воцчо. وإن يمسسك بخير, нагахь цо хьоьх муьлхха а цхьа дика хьакхадалийтахь, فهو على كل شيء قدير, и доллучунна ницкъ кхочуш ву. وقوله صلى الله عليه وسلم, цул сов элчано аьлла а ду: من علق تميمة, коча, бӀаьрг ца хилийта, зе, бохам, дугӀа тогӀа хӀума оьллинчо, فقد أشرك, ширк дина. صحيح، رواه أحمد. التميمة, и тамима аьлчи, оцу юкъа йогӀуш, الخزرة, туьтеш ду хьуна, أو الودعة, я лахьорчаш ду хьуна, تعلق من العين والحمى. БӀаьрг ца хилийта а, иштта дегӀехь йолу гӀийла яц, и дӀакъахко а, цамгар хӀума дӀакъахко а ухкуш йолу. وقوله صلى الله عليه وسلم, цул сов элчано аьлла хӀара дешнаш ду: إن الرقى, юкъехь ширк долуш долу доӀанаш дешар, والتمائم, коча, и туьтеш, и лахьорчаш, и тайпа хӀумаш охкар а, والتولة, тивала оллар а, شرك, ширк лоруш ду. صحيح، رواه أحمد وأبو داود. Абу Давуда, Ахьмада а далийна и хьадис сахьихь ду. Оцу хьадисехь элира цо, рукъаш хьахийра цо, тамаимаш хьахийра цо, тивалат хьахийра цо. Тамаимашийн маьӀна вай лакхахь дина, ар-рукъа, рукъа хӀун ю хьуна аьлча, уьш الأوراد, доӀанаш ду, التي فيها ألفاظ شركية, шайна юкъахь ширк дешнаш долу, шайна юкъахь ширк дешнаш долу доӀанаш ду уьш. Масала, كالاستعانة بغير الله, АллахӀ воцчуьнгара гӀо дехар санна долу. АллахӀ воцчуьнгара гӀо дехар санна долу ширк дешнаш шайна юкъахь долу доӀанаш ду рукъаш. Ат-тивала хӀун ю хьуна аьлча, شيء يكتبه الدجالون للنساء. Харцлуьйш болу нах буй, аьшпаш буьту нах, цара зударшна язъеш хӀумаш ю уьш. وهي عبارة عن حروف مقطعة, вовшах а даьхна, ша-ша дӀаса а даьхна, охьадехкина долу элпаш ду уьш. وبمداد خاص يمزجونه, къаьсттина цунах эдина лелош шайн шекъа а ду церан. بأدعية شركية, оцу юккъехь ширк доӀанаш а долуш, юккъехь ширк доӀанаш а долуш. Яъни зударшна язъеш хӀумаш ю, стагана зуда йоьзуьйту бохуш, зудчунна стаг йоьзуьйту бохуш, тӀаккха цара и элпаш дац уьш, дӀаса а кхуьссий, элпаш хуьлу церан, тӀаккха ша къаьстинчу шекъанца яздина хуьлу церан элпаш дуй, цхьана элпаш цхьана шекъанца, важа элпаш вукху шекъанца, тӀаккха юккъехь а дуьйна ширк доӀанаш хуьлу церан. Оцу тӀехь дерзор ду вай. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد.